3ech. Ar ddiwedd y ras, mae'r athletwr yn cymryd 2.5 eiliad i arafu'n gyson i ddisymudedd. Cwblewch y graff i ddangos hyn. Felly, da ni yn estyn premesur a phensel, a mae'r athletwr yn arafu. Felly, mae'r bianedd yn lleihau. Felly, mae'r lluniau yn mynd ar ei lawr yn gyson. Felly, mae o'n lluniau syth. A mae o'n cyrraedd ddisymudedd, felly mae'n gofod taro'r echelin ar 0. Ond mae'n neud hynny mewn 2.5 eiliad, felly dyna 2 eiliad, hanner eiliad, okay? Achos da ni'n cyfri fesol 0.2, so mae'n 2.5 sgwar. Marc am llinell ar ei lawr, yn taro'r echelin, a marc am bod o'n taro'r echelin ar 12.5. A dyna diwedd 3.